Dilersek sizi çöllere de süreriz. Cehennemin dibine de göndeririz. Böyle görklü bir sofra kurduğuna göre halin vaktin yerinde olmalı. Lakin Hülagühan vergileri 2 katına çıkardı. Artık toy veremeyeceksin. Şimdi dağılın hepiniz sofranın başından. Nökerlerimle oturup karnımızı doyuracağız. Gece de otağınızda kalacağız. Otağı tez boşaltasın. Bu güzel avrat da bize hizmet edecek. Gel bakalım şöyle. Hem davetsiz gelirsin, hem de densizlik edersin. Bizim obamızda misafirimize yan gözle bakanın gözünü oyar, el uzatmaya cüret edenin elini keseriz. Şimdi sana bu obadan ne bir lokma, ne de bir döşek çıkar. Bunun bedelini ağır ödeyeceksin Ertuğrul. Siz benim elimi kestiniz. Biz de senin kafanı keseceğiz. Verin bu densizlerini, defolup gitsin bu obadan. Oğuz! Bunun bedelini ağır ödeyeceksin. Bedelini ödeyeceksin. Biz bugüne dek bir olup, diri olup güçlü kaldık. Bizi yıldırmak için ellerinden geleni yapacaklar. Dört bir yandan saldıracaklar. Küstahlıklarına, alçaklıklarına, densizliklerine göz yummayacağız. Vergileri 2 katına çıkararak bizi yıldırmak isterler. Lakin bilmezler ki bizim varlığımız ve gücümüz altına, akçaya değil, yüreğimizdeki sarsılmaz imana bağlıdır. Şimdi unutmayasınız. Biz düşersek tüm İslam alemi düşer. İmanımıza ve töremize sımsıkı bağlı olduğumuz müddetçe başımız öne eğilmeyecek, İslam sancağı da düşmeyecek. Evelallah beyim. Evelallah beyim. Yarın Konya'ya gidip Emir Bahattin'le bu vergi meselesini görüşeceğiz.